USA-p mittarfissanut pingasunut aningaasaleeqataanissaminut soqutiginninnera nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut paasissutissiissutigineqarsimannginnerarlugu ataatsimiititaliami ilaasortanit isornartorsiorneqarpoq. Naalakkersuisut pisussaatitaagaluarput ataatsimiititalia ilisimatissallugu suniarnerlutik susoqarniarnersoq qanoq pilersaaruternerlutik. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. USA-p mittarfissanut pingasunut aningaasaleeqataanissaminut soqutiginninnera nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut paasissutissiissutigineqarsimannginnerarlugu ataatsimiititaliami ilaasortanit isornartorsiorneqarpoq. Naalakkersuisut peqataatitsinerusariaqaraluartut taakku isumaqarput. Soorlu naalakkersuisut Illuatungiliuttut Partii Naleqqap Inuit Ataqatigiillu Amerikamiut nunatsinni mittarfissanut aningaasaleerusunnerat tusagassiuutitigut paasisaqarfigaat. Tassa soorunami ila naalakkersuisut pisussaatitaagaluarput ataatsimiititalia ilisimatissallugu suniarnerlutik susoqarniarnersoq qanoq pilersaaruternerlutik. Tusagassiuutitigut aatsaat uagut ataatsimiititaliamiittuusugut tusaratsigu nunanut allaninngaanniit uani USA-minngaanniit mittarfiliassat pingasut takuniarneqarsimasut aammalu naatsorsuutigalugu aningaasaliinissamut eqqarsartoqartoq. Amerikami qaffasissumik atorfillit mittarfissanik alakkaallutik Nuummut Ilulissanut Qaqortumullu aasaq tikeraarsimanerat KNR-ip Amerikami Washingtonimi qaffasissumik atorfilinnit paasivaa. Mittarfiit sakkutooqarnikkut atorneqarsinnaanerat ilaatigut siunertarineqarluni. Sillimaniarnerlu eqqarsaatigalugu ataatsimiititaliaq paasitinneqarsimasussaagaluartoq ataatsimiititaliami siulittaasup tullia naliliivoq. Isumaqanngilagut kikkut tamarmik nunatsinnut isaallutik malugineqaratillu pineqarnissaat, taamaammat uagut minnerpaamik ataatsimiititaliami ilisimasariaqarpagut kikkut nunatsinnut aningaasaleerusullutik soqutiginninnersut aammalu qanoq iliorniarnersut. Mittarfissat sakkutooqarnikkut atorneqassappata mittarfiliassat tamakkiisumik Danmarkip akilertariaqarai Partii Naleraq isumaqarpoq. Ilaannakortumik tamakkiisumik sakkutooqarnermut atorneqarniarpata Danmarkip akiligassarivaa tamakkiisumik. Taamaammat uagut atuisartuusussaasugut siunissami akiliilaartarniarta inuinnaat angalanissaannut akilersueqataalaarlutik, kisianni sakkutooqarnermut tunngatinneqarniarpata naalakkersuisoqarfiit Danmarkimiittut akisussaaffiginiarlissuk. Massakkut malunnarsigami arlallit. Namminersorneq pillugu inatsimmi ukiut qulit matuma siorna atsiorneqartumi susassaqarfiit kikkunnit akisussaaffigineqarneri agguataarneqarnikuunerat Pele Brobergip tunngavilersuutigaa. Sakkutooqarnerlu Danmarkimi naalakkersuinikkut tamakkiisumik akisussaaffigineqarmat taakkununnga attuumassutillit Danmarkip aningaasartuutigissagai taanna isumaqarpoq. Tuniinnartigit Danmarkimut. Danmark tamakkiisumik pigigallarniarlugit. Aningaasat uagut akiliutiginikuusagut landskarsimit utertiinnarlugit. Taamaasilluta ingerlariaqqinneq ajornannginneruvoq innuttaasut artukkernagit periarfissaarluta. Nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu naalakkersuisoq Ane Lone Bagger sammisamut atatillugu apersorusussimagaluarparput. Aallaqqaninili pissutigalugu pisinnaanani nalunaarutigaa. Sermitsiamulli ilisimatitsivoq USA-p mittarfissanut soqutiginninneranut tunngatillugu Inatsisartuni nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamut paasissutissiisoqarsimasoq. Naalakkersuisup Ane Lone Baggerip Sermitsiamut oqaaseqarnermini ilanngullugu erseqqissaasutigaa Amerikamiut nunatsinni mittarfinnik sanaartornermut suleqataarusullutik soqutiginninnerat pillugu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq 2018-imi septembarimi ilisimatinneqareersoq. Ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigineqartut ilagaat Amerikamiut nunatsinni mittarfinnik sanaartornermut suleqataarusullutik soqutiginninnerminni aamma kissaateqartut. Tassa mittarfissat sumiissanersut takunnikkumallutik kissaateqarnerat. Taama nunanut allanut tunngasunut sillimaniarnermullu naalakkersuisoq Sermitsiamut paasissutissiivoq. KNR-ip paasissutissaa naapertorlugit USA nunatsinni mittarfinnut aningaasaliissanersoq aappaagu februarimi aalajangiiffigineqassaaq. Nunanullu allanut naalakkersuisup Ane Lone Baggerip ilanngullugu erseqqissaatigaa aalajangiisoqalerneranik ilisimasaqarani. Maniitsumi najukkat ilaanni inuit marluk savimmik toqutaasimasut pingasunngornerup unnuaani nassaarineqarput. Angut 60-it sinnerlugit ukiulik, arnarlu 50-it aallartinnerani ukioqartoq, Maniitsumi savimmik toqutaapput. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit Maniitsumi najukkami inuit marluk toqungasut nassaarineqarsimasut unnuaq nalunaaqutaq 2 qeqqanut nalunaarfigineqarput. Maniitsumi politiit najukkamut ornigupput inuillu marluk savimmik toqutaasimasut nassaarineqarput. Politiit pinerluttoq suli nassaarinngilaat, taama politiit KNR-imut paasissutissiipput. Kalaallit Nunaanni Politiit toqutsisoqarnerani suliamut ikiorneqartariaqarput, taamaammat Danmarkimi naalagaaffiup politiivini pinerluttoqarsimatillugu misissuisartut pingasut misissuinermut ikiuiartortinneqarput. Politiit innuttaasut suliamut atatillugit arlaannik ilisimasaqarsinnaasut oqarasuaammut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut, saaffiginninnissaat kaammattuutigaat. Naalakkersuisut ippassaq marlunngornermi aalajangerpaat aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani qaleralinnik pisassiissutit 500 tonsinik ukiup sinnerani aalisarneqartussanik ilaneqassasut. Qaleralittassiissutit ilaneqarnerinut pissutaavoq Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani umiatsiaararsorluni ukiumut pisassiissutit novembarip arfineq-pingajuanni 2019-imi tamakkerlugit aalisarneqareermata. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Umiatsiaararsortunut 234 tonsit aalisariutilinnullu 266 tonsit ilaatigut agguaanneqarput. Umiatsiaaqqamik aalisartut pisassiissutigineqartut qassutinik aalisassanngilaat. Ilassutigineqartut aqutsiveqarfimmut Qeqertarsuup Tunuanut ukioq manna pisassiissutit katillugit 11.080 tonsiulerput. Ilisimatuussutsikkut siunnersuutigineqartut 116 procentinik qaangerneqarlutik. Ilisimatuussutsikkullu siunnersuutigineqartut 5.120 tonsiupput. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup sulinera politikkikkut malinnaaffigineqarsinnaanera aallartinneqarmalli killeqartinneqarpoq. Tassami aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup pilersinneqarnerata nalaani naalakkersuisooqatigiit taamaallaat ataatsimiititaliarsuarmut politikkikkut malinnaatinneqarsinnaasimapput. Det, vi har beskæftiget os med, er først og fremmest overordnet. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq 2018-imi naalakkersuisooqatigiinnit, tassa Siumumit, Atassummit Nunatta Qitornaaniillu pilersinneqarnissaa aalajangiunneqarpoq. Ataatsimiititaliarsuaq pilersinneqarnerani naalakkersuisooqatigiit Demokraatillu taamaallaat malinnaatinneqarsimapput. Illuatungiliuttut ulloq manna tikillugu tikilluaqqusaanngillat. Taamaalilluni aalisarnermut inatsisissaq suliarineqalerpat politikkikkut assortuunnerit annertunerusinnaasut Inuit Ataqatigiinniit ernummatsigineqarpoq. Kingusinnerusukkut inatsisiliornermi killikkutta assortuunneq aallaavigalugu aalisarnerup siunissami qulakkeerinniffigineqarnissaanut suleqatigiinnissatsinnut aporfiit piiaqqullugit assortuunneq kingusinnerusukkut suliarissagutsigu taava angusaqanngitsoorsinnaaneq ernumagigatsigu. Naalakkersuisulli partiit tamaasa malinnaanissaannut periarfissinnialerai Sermitsiaq AG allappoq. Partiillu ataatsimiititaliarsuarmut oqaaseqarsinnaanissaat isummersinnaanissaallu suli killeqartinneqassanersoq Naalakkersuisut siulittaasuanit suli oqaaseqarfigineqanngilaq. Inuit Ataqatigiit malinnaatinneqalernissaq neriuutigaat. Aallaqqaataaniilli oqariartoqattaarpugut, aatsaannguaq massakkut ukiaq manna tusaaniarneqalerpasittugut naalakkersuisooqatigiinninngaanniit. Nuummi Nuuttoqqami akimarpaluttumik akunnittarfiliortoqarnissaanut pilersaarutik isummanik akerleriiffiusut piviusunngussanngikkallassapput. Akunnittarfiliutilimmi pilersaarummi tunuliaqutaasup sanaartornissaanut qinnuteqaatini utertippaa. Illoqarfimmilu sumiiffimmi allami akunnittarfiup inissisimaffissaanik nutaamik ujartuinialerluni. Maani Nuuttoqqami pilersaarut naapertorlugu akunnittarfik una sanaartorniarneqaleraluarpoq. Nuuttoqqamili sanaartornissamut pilersaarutit piviusunngussanngillat. Malaysiamiummi ingerlatsiviata Berjaya Corporationip sanaartornissamut pilersaarutini utertippaa. Finally, we decide. Pilersaarummut qinnuteqaaterput sapaatip akunnerani matumani utertipparput. Taarsiullugulu akunnittarfissatta inissisimaffissaanik nutaamik ujartuiniarluta. Pilersaarut naapertorlugu akunnittarfik 95-inik ineeraqassaaq, imerniartarfeqassaaq, neriniartarfeqassaaq, kiisalu ataatsimiittarfeqarlunilu timigissartarfeqassalluni. Taannalu maani Nuuttoqqami sanaartorniarneqaraluarpoq. Of course, the location. Tikikkama inissisimaffissaa kommunimit innersuussutigineqarpoq. Taamani illoqarfiup ilaata oqaluttuassartaa ilisimasaqarfiginngilara. Maanna tamanut tusarniaassutigineqareersoq inuit sumiiffimmut qanoq misigisimanersut paasisinnaanerulerparput. Berjayami pisortap allattaata pilersaarutaagaluartup innuttaasunit politikeriniillu tigulluarneqannginnera tupaallaatigaa. Akunnittarfiummi inissisimaffissaa kommunimit innersuussutaagaluarpoq. Akunnittarfiup Nuuttoqqami inissisimaffissaanik qinnuteqaatip utertinneqarnera Alex Thanip pakatsissutigaa, tassungami piffissamik aningaasanillu atuisoqareeraluarmat. Actually, of course, for our company, Suliffeqarfitsinnut soorunami pakatsinarpoq. Sumiiffimmi taanna aamma kusanarluinnarpoq. Inuilli avatangiisillu ataqqisariaqarpagut. Allatullu ajornartumik sumiiffissamik allamik misissuisariaqarpugut. Alex Than qaammatit pingasut missaat Nuummiippoq. Taassuma kommunalbestyrelsi suleqatigalugu inissisimaffiusinnaasut misissorpai. Akunnittarfimmullu pilersaaruteqarnissamik suliaqarluni. Qaqortumi kulturikkut illorsuaqalernissaanik pilersaarut sukkanerusumik ingerlanneqalerniassammat suleqatigiiffimmik pilersitsiniarluni aqagu ataatsimiititsisoqassaaq. Kulturikkummi illorsuaqalernissaa Kommune Kujallermi aamma piffissanngorsorineqarpoq. Tassa maluginiarnikuugakku una. Qaqortumi kulturikkut illorsuartaarnissaq piffissanngortoq tamanna anguniarlugu suleqatigiiffimmik pilersitsiniaq isumaqarpoq. Tassa eqqarsaatigigaanni nunatta immikkoortuini tamapajunni kujataata kisiartaalerput immaqa massakkut. Taamatut illorsuarmi ataatsimoorfiusinnaasumik assigiinngitsunik periarfissalimmik amigaateqarnerat. Naatsorsuutigineqarpoq ukiut. Qaqortoq immikkut kommuniuallarmalli kulturikkut illorsuartaarnissaq oqaluuserineqarlunilu pilersaarusiorneqartaraluarpoq. Taamaammat suleqatigiiffimmik pilersitsisoqarniarnera Kommune Kujallermi borgmesterip tullersortaata ajoriffissaqartinngilaa. Tassa soorunami kommuniminngaanniit ajoriffissaqartinngivipparput taamatut suleqatigiiffimmik nammineq piumassutsit atorlugu suleqatigiiffimmik pilersitsisinik ingerlatseqalernerat. Suleqatigiiffimmik pilersitsisoqarneratigut suliaq sukkanerusumik ingerlanneqarsinnaasoq Simon Simonsen isumaqarpoq. Naatsorsuutigisinnaavarput aamma arlaatigut taamatut suliniuteqarluni anguniagaqarnermi iluaqutaasinnaavoq imaassasoq. Aamma qularitissaanngilaq taamaakimaartoq. Piffissanngorsorinarmat pimoorussilluni innuttaasut akornanninngaanniit suliassamik aallartitsiniartoqarsinnaanera taamaattumik taanna qaqilernikuuara soqutigineqarluarporlu. Taamaammat aqagu naapisitsissuugut. Kulturikkut illorsuaqalernissaa anguniarlugu aningaasaateqarfinnik oqaloqatiginninnerit ingerlasut Simon Simonsen oqarpoq. Taamaammat pilersaarut piviusunngussangatippaa. Tassa piviusunngortussaavoq pinngitsoornani aamma kissaatigineqaqaaq aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortani tamanit kissaatigineqarpoq. Nunatta kujataata aamma kulturikkut eqiteriffiusumik illorsuarmik peqarnissaa. Qaquguli Qaqortumi kulturikkut illorsuaqalersinnaanera apersukkatta isumaqatigiissutigaat. Neriuutigeqaara piffissami ungasorujussuanngitsumi pilersinneqarumaassasoq immaqa ukiut tulliuttut sisamat tallimat ingerlaneranni. Uanga Neriuppunga 2023, 24 missaaniusinnaappat pilersinneqartoq. Taanna piffissami kusanartumi aamma malinnaanerussasoq. Ungasinnani illoqarfimmut. Qaqortumi kulturikkut illorsuartaarnissaq anguniarlugu suleqatigiiffimmik pilersitsiniat Qaavata Katerisimaartarfiani aqagu unnukkut arfineq-marlunut ataatsimiisitsissapput. Ujarak una 55.000 koruuninnassuutaavoq. Ujarassiori 2019-imi akissarsiassat annersaanik Louise Terkelsen akissarsitinneqarpoq. Ujarak immikkuullarilluinnartoq Louise Terkelsenip uinilu umimmanniarlutik Sigguup Kujataani Qeqertami anginermi nassaaraa. Ujarak nassaarineqartoq ujaqqat innermik anitsinermi pinngortunik, tassa imerpalasunik kissartunik aqqutigineqarnermigut aatsitassanik sulfiditalinnik akunissimasuuvoq. Kuultitaqalaarlunilu. Ujarallu taanna sissami qaarsumiittoq Louise Terkelsenip nassaaraa. Atagu Louise Terkelsen tusarfigilaariartigu. Pisuttuarluta sissamiilluta ujarak takuleriapaarakku manngertarnermik. Taakku kusanarpallaarani. Ulittarnermiit. Taava uinnga piaralugu qaaffiginngilara, naa aajuna ujarak. Ujarassiorniaraangattagooq. Kusanarnersiortassanngilanga, kusanaannersiortassanngilanga. Taannalu ujarak tiguniarsarilerlugu. Qaarsumiittoq. Taava iluffatsikkakku angilaarluni, angivallaarani. Taava tigugakku oqimaappallaarluni. Angissutsiminnut naleqqiullugu. Qaappoq, naa aajuna. Taava tigummiinnarlugu pisuttuarujoorluta tassani. Oqimaalaariarmat uinnga pivaranga. Uangali paarilara. Taava tigureerlugu ingerlalluta ilagisarput, ilagisavut pisuttuarlutik ingerlaartut naapikkatsigu. Taava uimmut oqarsigivaa: Aajuna ujarak, nalilik, aamma piareerluni taama sunaaffami. Louise Terkelsenip uinilu illorsuup eqqaani Qeqertami anginermiillutik ujarak aggustip 12-aani nassaaraa. Ujarassiuutullu toqqagaaneq nuannerluinnartumik eqqaamaneqarumaarpoq. Tupannartorujuuvoq taamani misigeriataarluni. Taavalu isertuussiassaasoq taanna ujarak nalunaarutigineqarnissaata tungaanut. Nalunaarutigineqarnissaata tungaanut ullut sivisorujuupput. Ullorlu takisorujuusarluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisit aallakaateriikkat tusarnaarneqarsinnaammata unnussiorluarisi.